Także moi drodzy, jesteśmy właśnie dosłownie kilka minut po pokazaniu trailera nowego Battlefielda, no i trochę jest nie to, o co nam chodziło, wydaje mi się. Dobra, ale po kolei. Ja w ogóle dam szybkość pół od razu. Albo 0,75. Jest czołg obwieszony jakimiś tam butelkami. Ginie na nim jakiś pan. No i tu są, prawda, nasi główni superbohaterowie. Jest właśnie najgorszy element. Mamy jakiegoś brodatego pewnie Szkota albo tam kogoś. Wszyscy mają pomalowane twarze jak Szkoci, jak Celtowie malowali sobie, jak walczyli z Rzymianami, albo Szkoci jak się malowali. Kratos to jest, tak. A tu jest kobieta, właśnie, jest kobieta w armii amerykańskim, na froncie zachodnim, podczas bodaj operacji Market Garden. Tak to wyglądało w dalszej części. Ale patrzmy dalej. I oni biegną. Pan pada. I ona, a to jest Angielka, przynajmniej po akcencie. Zabija Niemca. Tu, prawda, Niemiec jest wysadzany. A, i ona faktycznie ma... Co to jest, kurwa, Piotruś Pan? Może jeszcze będzie tym strzelała tak pszt, i się przyciągała na lince. Bzz. To jest dokładnie coś przeciwnego do tego, co oczekiwałem, no ale dobra. Ten Niemiec też ma coś mega dziwnego na sobie w ogóle, jakąś kurwa kamizelkę kuloodporną. Nie wiem. To jest jakieś to wszystko jest mega pokastomizowane. W sensie oni mają jakieś zaś mundury z kosmosu i wszystko, wiecie. I niestety mi to przypomina Call of Duty ostatnie. I tego się bałem właśnie. Tego się właśnie bałem. Znaczy wiecie, to też jest też taka opcja, w sensie to może być trailer, bo to nie jest single player na pewno. To może być odnośnik do multi i do tego, że można sobie mega kustomizować postacie, nie? I może to jest taka, wiecie, kustomizacja popchnięta tutaj do granic możliwości. No, a że single będzie pewnie taki normalny i właśnie mówię, że też jak to będzie wyglądało, będzie pewnie zależało od tego, jak ludzie do tego podejdą, nie? No. To są brytyjskie czołgi. W radiu leciał ten Battlefielda motyw, to jest taki fajny smaczek akurat. To jest tygrys tutaj, nie wiem skąd się... Spada ciężarówka. Trochę mi to przypomina tą misję w Call of Duty, gdzie się za tym pociągiem jedzie i tam co się dzieje, to może pamiętacie, to jest masakra. Super. Tu już spada samolot, prawda, to tak... Michael Bay chyba im pomagał. I on tu bierze MG42. Oczywiście nikt z tego karabinu tak nie strzelał w ten sposób, bo... to jest... No, nie. Bo nie. Oni tu budują. Nie wiem, czy to będzie jakaś możliwość budowania jakichś barykad w multi, czy... To by akurat było dość ciekawe, no. O ile to nie będzie wyglądało jak w Fortnite'cie.
No i tu biegną Niemcy, którzy są pokustomizowani też, kurwa, do granic możliwości. Mają jakieś dziwne hełmy, jakieś dziwne mundury. W ogóle wszystkie postacie w tym trailerze wyglądają co najmniej nie jak z II wojny światowej, tylko jak z jakichś bękartów wojny połączonych z Wolfensteinem, nie? Kratos odrzuca granat. Będzie odrzucanie granatów. A! Czekajcie. Czy to jest tak, że on rzucił ten granat w powietrze i on go zdetonował serią z karabinu i przez to spadł samolot? MG42 brzmi bardzo fajnie. To, żeby nie było, że wszystko mi nie pasuje, nie? Ten koleś, co tu pada, co on ma na głowie? To Australijczyk może jest. Nie? To jest multi. No ja od początku mówię, że to jest multi. Tutaj oczywiście w maskach gazowych Niemcy, żeby groźniej wyglądali. To pistolet Walter P38. To było chyba V1 albo V2 tak w ogóle. To akurat ciekawe. No i tutaj jest ten niemiecki spadochroniarz, który dusi naszą postać. I dostaje w łeb od pani z robotyczną ręką maczugą. Hello, old friend. Kijem do krykieta. Przepraszam. To jest kij do krykieta z drutem kolczastym owinięty. No i wszystko się dzieje podczas operacji Market Garden. No i wnioski pozostawiam wam.